Райгуырдтӕн уӕртӕ Сунжӕйы хъӕуы. Мӕ фыд ӕмӕ мӕ мад уыдысты ахуыргӕнджытӕ. 48 азы уырдӕм ацыдысты. Мӕ фыд уымӕй размӕ уыди ӕфсӕддон уыди. Начальник погранзаставы уыди. Уый кӕм? Уӕртӕ Западной Украинӕйы. Ам погранучилище фӕци горӕты. Мӕ уырдӕм арвыстой. Мӕ фыццаг минут ууыл ӕрхаудта уыцы хӕст. Хӕстӕн йӕ райдайӕны. Йӕ тӕккӕ йӕ фыццаг минуттӕ. 73 азы ветерантӕ кӕрӕдзи куы агуырдтой, уӕд бафарстон ӕз, папа, ды дӕ однополчанцы цӕуын агурыс? Мӕ афтӕ бахудти мадам Мазычи. Ӕндӕр, дам, дзы ничиуал баззади, мӕнӕ, дам, дзы баззадтӕн. Киевы рабанӕй фӕцӕф кодтой, уӕззау цӕф уыди, инвалид уыди. Ӕмӕ, дам, уымӕ гӕсгӕ ӕз дӕр ӕгас баззадтӕн. Госпитӕлмӕ мӕ арвыстой. Йӕ ном сызгъӕрин дамгъӕтӕй фыст у Киевы, музей обороны Киева. Албегов. Мӕ фыдӕн, о. Ӕмӕ пединститут фӕци, исторический факультет. Сывӕллӕттимӕ кусын райдыдта. Хӕсты фӕстӕ? О, хӕсты фӕстӕ, о. Мӕ Сунжӕ уыди директор школы. Мӕ мад та уыди учительница географии. Уый дӕр уыцы Сунжӕйы. Ӕмӕ тынг адджын у мӕнӕн Сунжӕйы ном, йӕхӕдӕг, йӕ адӕм. Хорз адӕм уыдысты, уымӕн ӕмӕ 44 азы уырдӕм бафтыдысты Хуссар Ирыстонӕй, Гуырдзыйы къуымтӕй. Ӕлбегатӕ уым цардысты? Нӕ, Сунжӕйы адӕмӕй зӕгъын. В основном Багатӕ, Бӕзатӕ, уыцы мыггӕгтӕ. Ӕмӕ тынг ӕнувыд уыдысты кӕрӕдзиуыл, стӕй тынг лымӕн. Стӕй уыцы афон куы ахуыр кодтон Сунжӕйы, уӕд ахуыргӕнӕгӕй кадджындӕр ничи уыди. Ахуыргӕнӕг ӕмӕ дохтыр. Чингуытӕ бирӕ кастысты. Ӕмӕ скъола уым фӕдӕн, о. Чингуытӕ бирӕ уарзтон. Заманай библиотекӕ нӕм уыди, скъолайы библиотекӕ. Ӕмӕ-иу мӕ мад хыл кодта, дӕ цӕстытӕ фехалдзынӕ. Мӕ-иу хъӕццулы бын фонарикимӕ бабырыдтӕн, ӕмӕ-иу сусӕгӕй кастӕн чингуытӕ. Ӕвӕццӕгӕн, уыцы библиотекӕ йе рдӕг нӕ, фӕлӕ дзы бирӕ бакастӕн. В общем, ахӕм. Мӕ мадӕн йӕ фыд уыди настоящий большевик кӕй хонынц. Кӕй хӕрӕфырттӕ? Гокъотӕ. Дыгурон хӕрӕф? Дыгурон не сты, Гокъоты уӕллагкоймаг сты, уыдон сӕхи афтӕ хонынц. Дон ӕрбацӕугӕ сты Туалгомӕй, Лисрийӕ, Мамысонӕй. О, мӕ се взаг ӕрдӕг туаллаг у, ӕрдӕг дыгурон, ӕртӕ хъӕуы сты Уӕллагком. Дымтӕ, Къӕмунтӕ ӕмӕ Гӕлиат. Иосиф. Хъӕутӕ. Ӕмӕ большевик уыди, настоящий, председатель колхоза был. Уый фӕстӕ председатель был райисполкома Кировского. Уым дӕр фӕкуыста. Стӕй пенсимӕ ацыди хъӕусоветы хицау уыди председатель. Йӕ орден Ленина музейы. Университеты ахуыр куы фӕдӕн, университеты размӕ фсады уыдтӕн Казахстаны. Уӕртӕ денджызӕн йӕ фаллаг фарс. Ӕмӕ Куы рбацыдтӕн, уӕд ахуыр кӕнон, зӕгъӕ, ну, ахуыр хъуыди, уӕд афтӕ уыди цард. Ма уӕд университет уыди ӕви пединститут? Фыццаг афӕдз уыди университет, 70-й аз, первый год. Уӕд бацыдтӕн, о. Фадӕнӕй фыццаг курсы куы уыдтӕн, уӕд мӕ скодтой секретарь комитета комсомола факультета. Партийный уыдтӕн. Ӕмӕ партсобрани университетӕн куы уыди, уӕд дзы дыууӕ студенты йеддӕмӕ нӕ уыди. Мӕн уӕлдай ма дзы уыди Цомартова Алинӕ. Ӕртӕккӕйы мыггаг ӕндӕрхуызон у. Левицкая. Вот уыцы афон, уыцы рӕстӕджы студенческие конференции всесоюзные были в почете, в уважении, уымӕ ӕрвыстой адӕмы, студентты уыцы конференцитӕм. Раст булгӕ дӕр ракодтон студент этнографические темы. Уый фӕстӕ бацыдтӕн аспирантурӕмӕ МГУ ӕмӕ дзы дыууӕ азы фӕахуыр кодтон. Стӕй цард афтӕ равдыста йӕхи ӕмӕ ацӕуын мӕ хъуыди. цӕрынмӕ ӕндӕрмӕ. Ӕмӕ бацыдтӕн киностудийӕ Министерство обороны. Дыууӕ азы дзы уыдтӕн гражданский, стӕй мын загътой, пъагонтӕ дӕ уӕлӕ сӕвӕр. Ӕмӕ киностуди уыди раст Министерство обороны. Уый дӕлбар. Авдазмӕ рядовойтӕ стӕн подполковник. Сразу мын капитан радтой. Стӕй мӕ ракодтой центральный аппарат Министерства обороны куратором военного кинематографа, в основном военно-морской флот. А форма дӕр морской уыди. Уырдыгӕй рацыдтӕн ӕмӕ Там зам генерального директора Международного бизнес-центра объединение кино-книга на куратор уыди Лужков. Ма дзы дыууӕ азы фӕкуыстон, стӕй рацыдтӕн. Ну, уыцы рӕстӕг уыди ӕмтъеры рӕстӕг. Ӕфсӕддон куы уыдтӕн, уӕд командировкӕтӕ дӕр мын уыди. Мӕ дзы иу диссаг командировкӕ уыди. Фӕлӕ Северный Ледовитый океан чи у, нӕ? Уырдӕм ацыдтӕн командировкӕйы. Майӕн йӕ кӕрон. Майӕн йӕ кӕрон июнӕн йӕ тӕккӕ райдайӕн, уыцы рӕстӕджы. Ӕмӕ уырдыгӕй рацӕуон, зӕгъгӕ, куыддӕр самолетный, уым та авиаци ӕрмӕстдӕр военный авиаци. Боныхъӕд нӕ нӕ уагъта самолеттӕ тӕхын. Мӕ иу 10 боны бафӕстиат дӕн. Уже боныхъӕд куы сбӕззыди, уӕд мӕм гарнизоны хицау ӕрбадзырдта ӕмӕ, дам, сом ӕртӕккӕ, дам, самолет ӕрбаддзӕн. Ӕмӕ самолет ӕрбадти ӕмӕ дын кӕсын ӕмӕ фӕсивӕд ӕрхизынц. Цӕуынц ӕмӕ хъусын ӕмӕ бахудтӕн ӕмӕ гарнизоны хицау чи у, йӕ мыггаг дӕр ма йын хъуыды кӕнын Саубулин. Ӕмӕ фӕрсы, цӕмӕ дам бахудтӕн? Мӕ зӕгъын, родную речь услышал. Мадам, как, ахӕм цин бакодта. Руслан Харитонович, базур ма сын ӕмӕ сӕхи хорз дарой, Кавказӕй чи вӕййы, уыдон фыдуаг вӕййынц, нӕ салдат, нӕ матростӕ. Матростӕ уыдысты. Мӕ зӕгъын, тыхсгӕ ма кӕдон, зӕгъын, хорз службӕ кӕндзысты. Вот, ну, уӕддӕр ныллӕууыди, мӕ зӕгъын, хорошо. Ирӕттӕ уыдысты. Ӕмӕ зӕгъын, ма постройте их. Ӕмӕ кӕсын ӕмӕ Ай кӕм стӕм, ай Антарктидӕйы стӕм, ви кӕм стӕм. Ӕмӕ бахудтӕн ӕз дӕр мӕ стройы цур цӕуын афтӕ уыцырдӕм, иннӕрдӕм, уымӕ кӕсын мӕ зӕн дӕ цъындатӕ та кӕм сты, мӕ фӕджих сты. Иронау сӕм куы сдзырдтай, уӕд. Сты кӕцон стут? Пригородный район. Мой родной район. Ӕмӕ ма сын загътон, зӕгъын, уӕхи хорз дарут, ирон адӕм ӕфсӕддон уыдысты кӕддӕриддӕр ӕмӕ сӕхи никӕд худинаг кодтой. Мӕ зӕгъын, уӕ фыдӕлты ном хъуыды кӕнут, ну куыд ӕмбӕлы, афтӕ сын загътон. Мӕ дзы иу афтӕ, есть товарищ генерал, ӕз та гражданский уыдтӕн. Мӕ зӕгъын, кӕцӕй базыдтай генерал дӕн ӕй? Кӕд дӕ фӕстӕ дыууӕ полковникы расу-басу кӕнынц, уӕд генералӕй къаддӕр нӕ дӕ, самый шустрый из них. Ӕмӕ уый фӕстӕ уже уыцы начальник гарнизона мӕнӕн уыди, консультант мӕн уыди. Мӕ уым фӕдзырдтон. Мӕ зӕн куыд сты? Мӕ землягтӕ, мӕ дам, мӕ замполиттӕй дам мын хуыздӕр сты. Ахӕм порядоктӕ мын скодтой. Йеддӕм сын и зонгӕ генерал, ирон, фӕлӕ дам сын цӕг загътон, флоты генералтӕ не сты, флоты адмиралтӕ сты. Ӕмӕ абон дӕр ма хъуыды кӕнын уыди 84 аз, 85 аз, ӕвӕццӕгӕн. Мадам, ӕвӕццӕгӕн, ӕртӕккӕ уыцы призывы чи уыди, нӕ, ӕвӕццӕгӕн, точно зӕгъынц, ис ахӕм адмирал Ӕлбегатӕй, зӕгъгӕ. Ирыстоны уӕлӕ телестудийы цы бакуыстон, ӕндӕр ницы ӕмӕ мын Ӕхсарбег чи уыди, Агузаров, зӕгъын ма уадз, хорз цӕстӕй мӕм касти раст зӕгъгӕ. Цавӕр редакцийы куыстай уӕд уым? Агитаци и пропаганда. Помощник уыдтӕн Торчынты. Эмӕйӕн? Мӕйӕн, о, помощник кӕм уыдтӕн. Мӕ мын Агузаров афтӕ, ма акӕ лӕппу, ма ацу. Ӕз дӕ арвитдзынӕн ахуыр кӕнынмӕ ӕмӕ дӕ телевиденийы уыдзынӕ. Мӕ ӕрфӕсмон кӕныс еуыл? Ну, раст зӕгъгӕ, мӕ фӕндаг уӕддӕр уыцырдӕм. Уӕддӕр уыцырдӕм? О, киностудия это интересная вещь. Там ахӕм зонгӕтӕ, ахӕм адӕм, ерын генеральный конструктортимӕ афтӕ комкоммӕ ныхас газетты сӕ ном фысгӕ дӕр нӕ уыди, ахӕм адӕмимӕ зонгӕ уыдтӕн. Роман Кармен дӕ рӕстӕджы, чи зоны, уыимӕ дӕр ӕмбӕлдтӕ? Роман Карменимӕ нӕ фембӕлдтӕн. Макеевимӕ фембӕлдтӕн. Макеев уыди ӕртӕккӕ уже йӕ ном маркӕ дӕр рауагътой амӕй размӕ. Йӕ фырт мын ӕй ӕрбарвыста. Макеев чи уыдис? Стӕй Шипунов. Уый та, уӕлӕ, сӕ хӕдтӕхӕгтӕ кӕмӕй тӕрсынц, уыдон конструктор. Бирӕ, да, бирӕ, ну, диссаг цы уыди, уый цы мӕм фӕкаст. Цас уӕллоздӕр у йӕ куысты мидӕг, уыйбӕрц ныхасы мидӕг хуымӕтӕгдӕр у. Уый афтӕ цӕмӕ у, уымӕн нӕ зонын. Мӕнӕ хӕдзар куы амадтам, уӕд сӕ арӕх уыдтӕн 90-е годы. Афӕдзы афонтӕй кӕцы афон фылдӕр цӕуы дӕ зӕрдӕмӕ ацы комы? Фӕззӕг. Цӕмӕй дӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр цӕуы? Мӕнӕ сыф куы ныппур вӕййы, уӕд сырӕзт. Уый сентябрь, ӕвӕццӕгӕн. Мӕ Ирыстоны фӕззӕгӕй рӕсугъддӕр, ӕвӕццӕгӕн, афон нӕй. Дӕ зӕрды исты архайын ӕрцыдис, уӕд фылдӕр цы архайыс, цы фӕкусыс ӕм? Ӕртӕккӕ дзы ницыуал кусын, фӕлӕ архайынмӕ, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр дзы улӕфгӕ кодтон. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг рӕсугъд, тынг рӕсугъд бынӕттӕ. Хӕдзар дӕр аив амад. Уый мӕ кӕстӕр ӕфсымӕрмӕ гӕсгӕ, Муратмӕ гӕсгӕ. Йӕ архитектурӕ дӕр нӕхӕдӕг ӕрхъуыды кодта. Ам уыди ӕрмӕстдӕр мӕнӕ афтӕ къуыбырын дӕр дзы ницы уыди. Хъӕумӕ куы цардыстут, уӕд хӕдзары куыстытӕ исты кодтай ды? Раст дын ӕй зӕгъон, лӕппу куы уыдтӕн, уӕд мӕ фыд чи уыди, уый хъӕуккон лӕг уыди, несмотря на то, что офицер. Фӕлӕ уымыл бахуым кодта. Цӕхӕрадон нын уыди, хъӕуцард афтӕ у. Цӕхӕрадон нын уыди, ӕз хистӕр уыдтӕн. Мӕ фыдӕн ма раздӕр дӕр уыди бинонтӕ Украинӕйы, самадта бинонтӕ ӕмӕ йын дзырдтӕккӕ Хӕсты размӕ? Хӕсты размӕ. Мӕ йын дзы йӕ бинойнаг чи уыди, уый уыди украинаг. Мӕ хӕсты размӕ ам уыди, стӕй хӕсты фӕстӕ дӕр ам ӕрцыди, мӕ дӕлӕ Ставддурты ма скъолайы директорӕй дӕр акуыста. Ӕмӕ йын уымӕй ӕртӕккӕ баззади иу чызг Волгоградский областы цӕры, тынг лымӕн стӕм. Бастдзинад ис уе хсӕн, нӕ? О, тынг лымӕн стӕм. 14 азы йыл куы рцыди, уӕд ӕм фыд ныццыди ӕмӕ йӕ раласта ӕмӕ ам медучилище фӕци. Ам? О, махимӕ царди. Йӕ мыггаг дӕр Ӕлбегатӕй фыссы? Фыста, фӕлӕ ӕртӕккӕ Скодта. Гӕсгӕ, о. Фӕлӕ фыссы Сима Хамбиевна. Хамбиевна цӕмӕ ды Харитонович куы дӕ? Ӕз Харитонович дӕн, фӕлӕ гыццылӕй Хамби уыди. Стӕй мын дыууӕ номы и мӕнӕн дӕр. Радзурон дын ӕй. Уӕртӕ Сунжӕйы мӕ мад мӕнмӕ куы ӕнхъӕлмӕ касти, уӕд нӕ хӕдзармӕ бафтыди мӕ фыдӕн йе рдхорд. Ӕмӕ баныхас кодтой, номӕвӕрӕг уый уыдзӕни, зӕгъгӕ. Уалынмӕ сфӕзындтӕн, уый нӕй. Мӕ фыдӕн та йӕ зӕрдӕмӕ тынг цыди мамӕ йын йӕ кӕстӕр ӕфсымӕр. Мамӕ Эдик схуыдта. Фысгӕ нӕ просто мӕ фыд афтӕ Эдик дам уыдзӕни. Уымӕ гӕсгӕ. Райгуырдтӕн 7 февраль. Ныр 26 февралы уыцы лӕг фӕзынди. Цавӕр Эдик дам? Ӕз афтӕ нӕ загътон, ӕз дӕм номвӕрӕг. Йӕ къухыл ын фӕхӕцыди мӕ фыдӕн мӕ сельсоветы скуысидыстӕм ӕмӕ Руслан ныффыста. В общем, афтӕ рауади. Дыууӕ номы хӕс. Ӕмӕ мын дыууӕ номы мӕ дыууӕ гуырӕн боны. Мӕ хӕстӕджытӕй мӕ бирӕтӕ нӕ зонынц. Русланӕй? Нӕ мӕ зонынц. Эдик? дӕм дзурынц? Афтӕ мӕм, афтӕ мӕ хонынц. Мӕ мад дӕр мӕ афтӕ. Емӕ дӕ ӕз дӕр хондзынӕн ӕмӕ уынӕй фӕстӕмӕ. Нӕма хъӕуы. Студенттӕ уыдыстӕм ӕмӕ баныхас кодтам, сессимӕ цӕттӕ кӕнӕм, зӕгъгӕ, мӕ зӕгъын, ӕнхъӕлмӕ уӕм кӕсын Октябрьский. Ме мбӕлттӕн. Сабаты, зӕгъын, к экзаменам будем готовиться. Нӕй мӕ нӕй. Къуырисӕры куы бацыдыстӕм университетмӕ, зӕгъын, цы кодтат, кӕм уыдыстут, фенхъӕлмӕ уӕм кастӕн. Мадам, цы адрес нын радтай, афтӕмӕй афтӕ. Мадам нӕм лӕппу ракасти, мадам, а здесь Руслан не живет. Уый мӕ кӕстӕр ӕфсымӕр уыди, дӕл архайгӕ чи кӕнон. Фӕнды дӕ дӕ хистӕрты ӕрымысын? Мӕ мады мад чи уыди, нӕ, уый уыди... Кӕмӕй уыди? Тедтойтӕй. Ӕмӕ фырттӕ чи сты, уыдон сӕ Азмейский Октябрьскиймӕ сластой. Стыр хӕдзар самадтой мӕ загътой, нӕ мад ӕмӕ нӕ фыд хъуамӕ ахӕм цӕрой, зӕгъгӕ. Кӕрӕдзимӕ дард нӕ цардыстӕм. Иу хатт дын сӕумӕрайсом нӕ кӕрты скӕсимӕ лӕппу, цыдӕр дын зӕгъинаг дӕн. Уым сӕ зӕгъын радзур. Исты куы кӕнай, уӕд ӕй цыппӕрӕмы бакӕн. Ома хъуыддаг куы кӕнай, уӕд. Цыппар куы кӕнай, дӕ къухы цы хъуамӕ бафта, уый дын цыппӕрӕмы кӕннод дӕ дамгъӕ цыппар у, афтӕ мын загъта. Федтай? Ныр уже Министерство обороны компьютерты йеддӕ куы фӕзындысты, генеральный штабы мӕ мӕн афтӕ. День рождения, дата, все. Мадам фӕгӕдтӕ кодта йӕ клавиштӕй мӕ мын афтӕ. Ваша цифра четыре. Ацы сылгоймаг. Цӕмӕй йӕ зыдта? Цӕмӕй йӕ зыдта? Мӕм диссаг фӕкасти. Мӕ дедушка чи уыди, уый хъуыддаг кӕнынмӕ куы хъавыди Тедтойтӕм, уӕд Уӕллаг комӕй рацыди, ныццыди Мацутӕмӕ. Мацутӕ зоныс кӕм? О, зонын. Галиуырдӕм фӕндаг ссыди Стыр Дыгурмӕ, Россельмашырдӕм. Ӕмӕ къахӕй уырдыгӕй ардӕм, ардыгӕй уырдӕм, Россельмашмӕ Стыр Дыгурмӕ. Уым ӕфцӕгӕй ахызти. Йӕ фӕстӕ голлаг, голладжы цыхтытӕ мӕ ӕфцӕгӕй бахызти Рачамӕ, Гуырдзымӕ. Мӕ йӕ цыхтытӕ баивта хъуымацыл. Мӕ фӕстӕмӕ рацыди, мӕ уыцы хъуымац балӕвар кодта чындзӕхсӕвмӕ. Ахӕм адӕм уыдысты, ахӕм. Нӕ мыггаджы хабӕрттӕ дӕр ма Дӕргъӕвсы комы фӕцардысты мӕ фыдӕлтӕ. 1840 азы хъӕу самадтой, йӕ ном уыди Хынцӕг. Хъӕуы ном Хынцӕг хуынд? О, Дӕргъӕвсы рӕбынӕй. Ӕмӕ ӕз афтӕ ӕмбарын, нӕ мыггаджы истори афтӕ у, мӕнмӕ гӕсгӕ фалӕрдыгӕй ӕрбацыдыстӕм мах. Едысӕй, о, Урстуалгомӕй, о. Беджысаты Чермен фыссӕг, Хуссар Ирыстоны фыссӕг ныффыста чиныг «Мӕсгуытӕ дзурынц», зӕгъгӕ. Ӕмӕ дзы нӕ мыггаджы кой кӕны, Мадам Едысы фӕцардысты 12 зӕнӕджы Ӕлбегатӕ, Беджысатимӕ. Ӕнӕуый зӕронд мыггаг стӕм, тынг зӕронд мыггаг. Ерын Турци ӕмӕ Сирийы бирӕ цыди уырдӕм. Бирӕ дзы ис уым, Ӕлбегатӕй бирӕ. Бирӕ цыдысты. Сабыргай фӕстӕмӕ цӕуынц ардӕм ӕртӕккӕ уыцы хабӕрттӕ. Сиримӕ фӕстӕмӕ цӕуынц сӕ фыдӕлты бынатмӕ. Руслан, мӕ ныр цӕрӕнбон алы рӕтты фӕкуыстай, бӕрнон бынӕтты фӕкуыстай, ӕмӕ ам Ирыстоны дӕ зӕрдӕйӕн ӕввахс чи уыдис, уыцы адӕмӕй искӕй ӕрымысӕн? Ӕз базонгӕ дӕн, киностудимӕ куы бацыдтӕн, уӕд Гуыдиаты Германӕй зӕгъын. Киностудимӕ куы бацыдтӕн, уӕд кӕсын мӕ иу редактор фамилия Гудиева. Не бафарстон, оказывается, йӕ бинойнаг. Кӕд йӕ чызг? Йӕ бинойнаг Ларисӕ ӕртӕккӕ ВГИК-ы кусы. Йӕ чызг та у Полинӕ. Полинӕ замманай гыццыл чызг уыди. Мӕ цӕргӕ дӕр иу ран кодтам. Поселок Болшево, подмосковный. Уым уыди, киностуди уым уыди. Тынг ӕрдхорд мын уыди Бедойты Руслан. Гыццылӕй уымӕ схъомыл стӕм. Кӕрӕдзи сыхӕгтӕ уыдыстӕм. Сунжӕйаг куы уыдис. О, йӕ фыд Агыса ӕмӕ кӕстӕр ӕфсымӕр ӕмӕ Муратӕн номӕвӕрӕг дӕр ма у. Стӕй махимӕ ахуыр кодта Плиты Валерӕ. Мах 65 азы фестӕм скъоламӕ. Вот ахӕм выпуск ӕвӕццӕгӕн скъолайы это Сунжӕй нӕ уыди. Уӕлдӕр замманай зондджын. Стӕй нӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр тыхджын уыдысты. О, Плиты Валера, Аза Абайты дохтыр. Алкӕмӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, фӕхӕцӕгыл вӕййы царды. Протеже, зӕгъгӕ, ахӕм ныхас, ахӕм мын нӕ уыди мӕхӕдӕг. Царды цыдӕриддӕр бантысти дын, уый ӕрмӕстдӕр дӕхи фӕллойӕ. Ну, мӕхӕдӕг, о, ӕвӕццӕгӕн, мӕхӕдӕг, о. Мӕ дӕ бинонты хабӕрттӕй ма мын иу чысыл афтӕ бай. Геор у хистӕр лӕппу, мӕнӕ Университет фӕци Мӕскуыйы университет. Хъуыддаг бакодтон 76 азы. Кӕстӕр лӕппу Аслан нывгӕнӕг у. Уымӕн дӕр лӕппу ис, Георгийӕн дыууӕ сывӕллоны, хистӕр лӕппу. Чызг уын нӕй, нӕ? Чызг Георгийӕн ис чызг. Георгийӕн, чи зоны, ис чызг, фӕлӕ лӕппутӕн хо нӕ уыди? Нӕ. Мӕнӕн зӕгъы, мӕнӕй зӕгъы Сабикӕмӕ. Адон а дыууӕ, дыууӕйӕ дыууӕ сты. Дыууӕ лӕппуйы. Мӕнӕн хо ис Людмила Харитоновна. Уӕвгӕ цал стут бинонтӕй? Нӕ фыдӕн уыдыстӕм ӕхсӕз, фӕлӕ мӕ мадӕй ӕртӕйӕ стӕм. Ӕз хистӕр, мӕ фӕстӕ Людмила, уый фӕстӕ дӕлӕ Мурат. Руслан, уӕдӕй дӕм хъусын ӕмӕ цы куыстмӕ нӕ арӕхсыс, ахӕм куыст ӕз нӕ зонын. Фылдӕр уӕддӕр чи дӕ? Творец. Творец? Ома, хӕдзаргӕнӕг дӕ? Ома. Литература, кино, творчество. Хӕринаг кӕнынмӕ дӕр, дам, дӕсны дӕ, зӕгъгӕ, фехъуыстон. Зонын. Чъиритӕ фӕкӕныс? Не, уыдон лӕгдзинад, уый лӕгдзинад нӕу. Чъири, чъири сылгоймаджы у. Уӕдӕ цӕмӕ арӕхсыс хуыздӕр? Дзидзаимӕ. Цы хӕринаг дзы скӕныс? Дзидзайӕ? Борщ, хашлама, соусы всякие разные. Кӕм сахуыр дӕ? Мӕ мадмӕ дӕр кастӕн, куыд хӕринаг кодта, фӕлӕ хӕссӕмӕ никӕд бавнӕлдтон. Хер зӕгъӕм, цы куыстыл хӕст уыдтӕ, уый нӕ, фӕлӕ ӕндӕр цы равзӕрстаис ма? Институты ахуыргӕнӕг. Цӕмӕ гӕсгӕ дӕм цы хъуыды рцыди? Мӕнмӕ лӕмбынӕг кӕсы ныртӕккӕ нӕ фӕсивӕдмӕ. Ӕмӕ педагогикӕ чи у, нӕ, уый у стыр наукӕ. Ме бирӕтӕ нӕ зонынц, ахуыргӕнджытӕ чи сты, уыдонӕй бирӕтӕ нӕ зонынц. Уымӕн хъӕуы ӕрмӕст литературӕ нӕ, фӕлӕ философийы дӕр хъӕуы, педагогикӕ дӕр хъӕуы зонын, алцыдӕр зонын хъӕуы. Ахуыргӕнӕг у авторитет, ӕмӕ хъуамӕ уа авторитет. Ӕз ӕй афтӕ ӕмбарын. Мӕнӕн уыди хорз ахуыргӕнӕг. Уырыссаг ӕвзагмӕ литературӕ абон дӕр ма йӕ хъуыды кӕнын Екатерина Алексеевна Тибилова, уырыссаг сылгоймаг. Йӕ куыст афтӕ уарзта ӕмӕ уыцы уарзт мӕныл дӕр бахӕцыди. Тыбылтӕ, ӕвӕццӕгӕн, йӕ бинойнаг уыдис ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ. Егортӕ Сунжево йӕхӕдӕг кӕцӕйдӕр Кисловодскӕй кӕцӕйдӕр уыди. Абон дӕр ма йӕ хъуыды кӕнын. Абоны цард дӕумӕ цы хуызы, стӕй куыд кӕсы? Абоны цард иу ныхасӕй нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ тӕригъӕд сты нӕ фӕсивӕд. Уый хъуамӕ аива. Хъуамӕ афтӕ ма уа, ӕмӕ студент цыппӕрӕм курсы фӕрсынц, фӕрсынц нӕ, фӕлӕ, дам, Сталин выговор скодта Суворовы, мӕ, дам, дӕм уый куыд кӕсы, уый четвертый курсы. Мӕ студент четвертого курса зӕгъы, это он не подумал. Ой, цавӕр студент у? Ой, цӕуыл сахуыр кӕндзӕни мӕнӕн внукты? Демӕ разы дӕн. Руслан, ӕмӕ кӕсаг ахсынмӕ дӕр рӕвдз дӕ, зӕгъгӕ, фехъуыстон. Кӕсаг ахсын уый, уый улӕфт у. Мӕ уарзыс? Уарзын. Ерын федуттӕн Енисейы. Мом хорз кӕсаги. Цуан цӕуын ӕмӕ кӕсаг ахсын уый лӕджы куыст у. Цыдӕриддӕр абоны онг фӕкуыстай куыстуӕтты, дӕ къухтыл уал ӕнгуылдзы ис, цал куысты фӕкодтай абоны онгмӕ? Дӕ Чиныгмӕ номхыгъд кӕм ис, кӕмыты куыстай, уырдӕм ӕркастӕн мӕ дзы бирӕ, тынг бирӕ фыстытӕй. Уым дӕр куыстай, уым дӕр куыстай. Уӕддӕр дзы дӕ зӕрдӕйӕн хӕстӕгдӕр кӕцы куыст уыди? Рӕсӕг ӕмӕ трудовой чиныг чи у, уымӕ куы ркӕсай, зӕгъдзысты, цыдӕр уӕлӕнгай адӕймаг у, зӕгъгӕ, фӕлӕ афтӕ нӕу, цыдӕриддӕр куыстон, уымӕ лӕмбынӕг кастӕн. Ӕмӕ фӕлӕ уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ме ппӕты куыстытӕй хуыздӕр уыдтӕн редактор. Кинойы редактор. Кинойы редактор. Бирӕ кинонывтӕ скодтон ахуырадӕн чи ххуыс кӕны, ахӕм кинотӕ. Ӕмӕ дзы иу уыди гыццыл темӕ, ӕвӕццӕгӕн, Цъӕрӕмыхст цӕмӕ цытӕ бакӕндзӕн, цы фыдбылыз бакӕндзӕн, уый у микротравмы, зӕгъгӕ. Майор йӕхӕдӕг бирӕ пайда скодта салдӕттӕн. Мӕ ахӕм кинонывтӕ сты научно-популярный кӕй хонынц, документальный, фӕлӕ ӕрмӕст фылдӕр учебныйтӕ. Ӕмӕ учебныйтӕ сты бирӕ, кӕд сты, мӕхӕдӕг редактор кӕм уыдтӕн, уыдон сты, ӕвӕццӕгӕн, иу сӕдӕйы бӕрц. Бузныг. Хуыцау цас саккаг кӕна царды бонтӕ, уыдон ӕнӕнизӕй куыд арвитай, уый дын мӕ зӕрдӕ зӕгъы. Стыр бузныг, арфӕгонд у.